Norok social media tei news channel tei subai tongo abo haino content creator rok bo subai tongo tabuk dapohor content creator no haipano ang bono ani mokolo superhero haino nugo agi ni simi sajagai tongya diba tipra sarok yongla serkaya hnai ku buino kaya no tipra sabai tipra sano seklek layu buni desni borok phaine rok seklek na naya taboro ma samang nai sawano buni metaro ta nangjak dihne buni metaria omo tang hamale mo kaisa tipra sabai tipra sa suba laimani metar singka suba thani angbo khoksa puisale suba khanangka angbo sana musung thangka naidi social media rok to thing no norok social media tei news channel tei subai tongo abo haino content creator rok bo subai tongo tabuk dapohor content creator no haipano ang bono ani mokolo superhero haino nugo tangi himale superhero hono honai hanjago honai se jealous nangman ko ale aj recording khlaimani pore pura jealous nangjak mani no ang bujo superhero tangai yang nai ba tabuk ni dino takuk bukuk se jora kring ni bagai malai laimaya hamia sayang phano bole o jora no jora hnya woi busuk hardwork khlai bo subakha getai kaisa content creator roni kok sawan sadharan content creator rok se bla borok ba sinama haisi khlai tongbai khabla no sawana nangkhe direct da saiman khana bo sorry hamyang honai je sorry hamyang tongmani content creator by content creator share khailai no tu pura tumul tirpura viral mani pore no joto no subalayo ang nijibo ano kaisa content creator share khaino angbo share khairo haikeno share engte haika je joto saimano kubui ko content creator okri hingka je se khobor pano asuk viral sengya tabuk noro kaisa news nam ka hangkangke content creator rok sa abono viral khlairo naite hai tamo edit rok khailaite busi khada ke tangi content creator rok ke cinema shooting khlaima hai aboya nang bo social media tei samung khai tongo ke content creator hisabai bo social media tei samung no khai tongo heda aro taita musu laiba abo ba encourage khlai bukung chuglai se salaina nangai bole pa sini manai pohorbo manai bisalbo chini borok rongni bagai asike khapurmoi khlai tongbla borok monoi suba mayung se yakung saita kotor kaslai tongke borok monoi su yakung kong nai kaslai pan mano kisa misa wo rimeui pan mano a jaga wo milik khere na jaga wo tangi tansui ba tebo tansui bono tebo musangya khlai reba sana musungya haipano kubui ko khel mano da pohorni channel waisa panda bosa ganang kharlai kapu hai ganang kharlai kapu hone khana angla abo hai news ni saile da pohorni samung no na ang jajago tabuk sana thangkang ke oro comment hamiabo kama khlai lainai haipano angke chupchap tongna musungya usit ko hungke sana musung content creator rok tongbai no je sepano viral ngai sijagai tongo norongni kani khar thanglai kapu honi kwbang ma borok rok news nama abono to chaja bosamani khibi kharlai kapu kaija kharlai kapu amro chaja na content creator rok haike viral khlai kaisa subalai mena abo chaja